Alkışlar şampiyonlarımız için. İyi ki varsınız. Harikasınız. SSD'ye bu kadar mı alkış? O kadar görseniz o kadar heyecan yaptınız. Kazanmış gibi yok. Harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Alkışlar F4 şampiyonlarımıza. Harikasınız. S3 birincimiz Ankaf Başkanımız Ergün Çetin Gülten Toprak, ikincimiz Melis Songül Özgür Aytan, üçüncümüz Salih Ünsal Sibel Ünsal. Büyük alkış onlara. Elinize sağlık, iyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Alkışlar co-pilotlarımız için. Evet, harikasınız. Alkışlar kadın pilotlarımız için. Betül Sönmez, Gözde Dilar Bayır. Bravo size. Çok teşekkür ediyoruz.